podcast Rööprähkläjät. Kes teeb, see jõuab või jäävad tegijale tühjad pihud. Stuudios on saatejuhid Rauno Ruus ja Jan-Joonas Tuuna. Tere tulemast kuulema Rööprähkläjate uut episoodi. Täna on meil külas Eesti Vabariigi vast kõige suurem rööprähkle, kui seda saab niimoodi nimetada, kelle kirjus päevakavas tuli ka meil aja leidmiseks palju vaeva näha. Tere tulemast Eesti Vabariigi peaminister Kaja Kallas. Tere. No olgu kohe alguses öeldud, et see on tegelikult teine kord, kui me juba kohtume. Ja võibolla isegi saab öelda, et see episood on neetud, sellepärast, et eelmine kord juhtus nii, nagu ei tohiks mitte kunagi juhtuda, ehk siis tehnika vedas alt. Kui palju teil on oma tööst tulnud näiteks sellised olukordi ette, et lähevad asjad nii, nagu nad ei tohiks minu mitte kunagi minna? No seda ikka juhtub, aga ma tahtsin lihtsalt öelda selle kohta, et lohutuseks. Et kui, noh, ma annan ju hästi palju intervjuusid igasugustele maailma tippajakirjanikele ka ja küll on alati nad panevad mingi kolm asja lindistama ja siis ma alati nagu naeran, et ja siis kontrollivad kogu aeg selle käigus ka, et kas ikka lindistab ja see on ilmselt mingi selline väga levinud asi, mida kõik ajakirjanikud on kord elus vähemalt läbi elanud, et tegid hea intervju, aga Aga kas mõni, näiteks mõni dokument on läinud nagu vitsvette kadunud või mingi selline ajal? No ikka on, aga seda nii praegu mul ei tule ühtegi konkreetset juhtu meelde, aga eks selliseid apsakaid ikka on. Või siis kui on hästi kiire ja printer just ei tööta ja siis noh, sõnaga selliseid kõik võimalike murekohti on. No lisaks olen hetkel praegu siin ainult mina, aga Rauno liitub meiega natukene hiljem. No me kohtume väga tähtsal nädalal, sellepärast, et mõne päeva pärast on siis Riigikogu valimiste tulemused teada, teame, kes need võidab ja saame näha, kes hakkab valitsus moodustama. No viimased nädalad olete käinud kõik võimalikel debattidel, saadetes, kuidas siis on praegu tunne, kas peate lõpuni vastu? No, lõpuni vastu küll, aga millal see lõpp on tegelikult, et ma olen teinud nalja, et kui valimistöö on ära, kui läheb hästi, siis hakkab väga pingeline valitsuse kokku saamise koalitsiooni läbirääkimiste töö, et selles mõttes ei ole veel lõpp ja siis kes saab valitsuse kokku ja noh, see töö jah, ei lõppe. Aga mis see praegune enesetunne on nii-öelda selle, ma mõtlen just selles kontekstis, et igal pool esineda? Et kui palju näiteks öötunde tuli siin? Eile õhtul oli veel ju suur peaministrit debatt. Jaa. No eile tuli öötunde vist kuskil äkki viis või midagi niimoodi, kui ma niimoodi arvutan, viis äkki tuli. Et jah, need päevad on tõesti pikad, aga kuna seekord on nii, et näiteks see suur peaministrite debatt on ära kolmapäeval, siis tavaliselt on see laupäeva õhtul viimane asi. Seekord oli see kolmapäeval, kuna enamus inimesi valivad e-teel ja laupäevaks on kõik juba valinud laupäeva õhtuks ja seetõttu mõeldi seda teha varem, siis see annab mulle tegelikult laupäeva õhtul võimaluse minna teatrisse. Ja ma päris ootan seda. Mis vaatama lähete? 12 vihast meest ja sellega on see huvitav lugu, et kui ma olin Vanemuise teatris, kui ma olin siis Juura üliõpilane ja töötasin seal, siis üks minu töökohustusi oli vaadata ära ka kõik etendused ja ma ei mäleta ühtegi etendust peale selle 12 vihast meest, mille raamatut ma olin ka lugenud ja siis etendust näinud ja nüüd mul on võimalik siis sama etendust näha draamateatri siis poolt. No kui nüüd tulla peaministri töö juurde tagasi ja võibolla need valimiseelsed nädalad kõrvale jätta, kuidas see tööpäev nagu välja näeb, et ilmselt need on erinevad, aga mis kell see tavaliselt algab ja lõpeb? Päevad on väga, väga erinevad, et on küll teatud päevad, millel on kindlad asjad, mis toimuvad. Noh, näiteks neljapäev on alati valitsuse päev. See tähendab seda, et valitsus tavaliselt algab kell 10 hommikul, aga kui on palju teemasid, siis võib alata kell 8. Kuni kella 12, siis kell 12 on valitsuse pressikonverents ja pärast 2 läheb uuesti edasi. Nii et see päev on selline koosoleku päev. Teine, noh, selline kindlam päevakava on kolmapäeviti, kui on Riigikogu infotund, see on 12. kaheni ja siis seal ümber on koosolekud. Aga need päevad on jah väga erinevad, et kui parlament
ei parlamendil istungit ei ole, siis see nädal on selleks, et saab ringi sõita Eestimaa peal ja kohtuda inimestega, sest siis ei ole selliseid konkreetseid asju, et sa pead olema mingis kohas kindlalt. Kas laupäev pühapäev on vabad päevad? Ma üldiselt üritan niimoodi hoida, sest et ma olen advokaadina läbi põlenud ükskord ja ma tegelikult seda ei taha ja see tähendab, et ma ikkagi laupäeval üritan, et ma ei lase nagu sinna midagi üldiselt panna väga erand juhtudel. Pühapäev on juba nii, et peab materjale lugema ja see päris ilma tööta ei lähe, aga laupäev jah, ma püüan küll hoida ja püüan hoida ka mõistlikult ikkagi õhtul kui vähegi võimalik. Milline see läbipõlemine oli, mainisite, et kuidas see välja nägi ja millal see oli? See oli, no ma alustasin advokaadina või noh, advokaadibüroos väga noorelt, esimesel kursusel ja see oli aeg, kus Eesti sai just vabaks ja kogu see turg ja eraõigus ja kõik alles tekkis ja selle tulemusena, noh, me tegime väga palju tööd, sest et hästi põnevad asjad olid erastamised, suurt ettevõtete erastamised, noh, kõik sellised unikaalsed asjad, mida sa noh, kunagi hiljem teha ei saa ja ma ei teinud seda tööd mitte sellepärast, et keegi oleks tohutult piitsutanud, vaid sellepärast, et see tõesti oli niivõrd põnev ja mulle meeldis oma töö väga, aga noh, siis on täpselt nii, et noh, jääd natuke haigeks, eks ole, kurku valutub ja väike palavik, no mis see ikka teeb, eks ole, töötad ikkagi edasi, kuigi tegelikult keha annab sulle märku, et kuule, võta rahulikumalt ja siis noh, võtad seal palaviku alandajat ja ikka teed edasi, kuniks nagu üks hetk ikkagi, noh, ma jäin täitsa haigeks, et noh, lausa isegi sattusin haiglasse ja see siis pärast oli, noh, et äkki on jõud kõik otsas, enam ei jaksa mitte midagi teha. Ja see õpetas mulle, sealt nagu välja tulla läks ikkagi, noh, ma võtsin siis pika sellise, noh, sabatikali, et nagu 6 kuud tõesti ei teinud üldse tööd ja üritasin kuidagi nagu toibuda. Ja pärast seda ma üritan väga seda tasakaalu hoida, et ma ei lase seda nii-öelda punasesse ikkagi minna, kuigi see on väga keeruline ka selle töö puhul. No peaministri töös on üldse väga palju suhtlemist, nii füüsilist suhtlemist kui ka ma arvan helistamist. Kas teil on olnud ka mingit sorti sotsiaalne ärevus nagu paljudel noortel, et ei julge helistada või ei julge suhelda või ei tea, kuidas ma käituma peaks, kui on palju inimesi, kes kõik vaatavad minu poole? Ja seda helistamisärevust ma mäletan, kui ma olin advokaat ka, siis mul oli ka see selline ärevus sellega seoses, et sa pead kellegi helistama, aga üldiselt ma ütlen, et see on vähem hirmus, kui see kaugemalt paistab. Inimesed on üldiselt sõbralikud. Esinemishirm on küll üks hirm, mis on maailmas nagu kõige levinud hirm. Et esimene on lennuhirm ja teiseks on avalik esinemine. Ja kui ma olin noorem, eigemini, kui ma olin 9. klassis, siis noh, nii nagu on igal, kui lõpetad kooli ja siis on valitakse üks, kes siis lennu eest kõneleb ja mina olin siis see, kes kõneles, noh, ma mõtlesin kõik selle kõne, harjutasin kodus, peegli ees, harjutasin ema ees, isa ees, vanaema ees, venna ees ja siis ma mäletan, et ma läksin sinna saali ette, kui minu kord tuli rääkida ja sa oled seal saali ees ja sa vaatad, Jeerum, nii palju inimesi ja mul läks silmes täiesti mustaks ja noh, ma ei mäleta, mida ma seal täpselt siis rääkisin, see kõne ei olnud, igal juhul ma mäletan oma vanemate silmi, et kui see oleks selline multifilm, siis nende silmade kohal oleksid olnud suured küsimärgid, aga kuidagi ma selle ära koperdasin, minu õnneks muidugi ei ole sellest ajast videot, sest et siis ei olnud igal ühel telefoni ja ei tehtud filmi, aga noh, sellest tuleb nagu üle olla, sa saad seda nagu harjutada ja sellest kuidagi üle saada. Aga kas peaministri töös praegu on ka mingi telefoninumbri valimine natukene selline, et mis ma nüüd räägin või mõtlen ette korra? No need kõned on alati rasked, mis puudutavad personali otsuseid, et noh, need on alati rasked kõned. Et te eelistate näiteks kellelgi, et teiega me ei jätka näiteks? No jah, et meie teed lähevad lahku, et aga tavaliselt ma üritan selliseid kõnesid või noh, saada kokku ja silmas silma teha, aga need on alati väga rasked või noh, et
või noh, poliitikas on ka see, et erakonna nimekirjad, noh, näiteks kandideerimisel, et kes kus kohal on ja noh, see on selline konkurents ja alati tekitab palju pingeid, et see olegi mitte, noh, see on lihtsalt sellest teemast võib-olla lähtub, mitte inimesest. Mm-hmm. Kui palju teil näiteks telefoninumbrid on telefonis? Mis see kõige prominentsem telefoninumber seal on? No siin on üsna prominentsed telefoninumbrid, aga palju neid on sellepärast, et kõik mu advokaadiaegsed kontaktid on ka siin alles, et ma ei ole sellist reha teinud nii-öelda, et seda ma isegi tea, palju mul on numbreid, aga olulised numbrid on olemas, jah. On teil mitu telefoni või on üks? Kaks. Üks on siis töö ja teine... No üks on selliste kõnede tegemiseks, mida igal juhul ei tohiks kuskile jõuda. Aga saate otse nagu Joe Bidenile helistada, et mis toimub? Joe Bidenile päris ei saa, aga teistele Euroopa liidritele küll, jah. No kui rääkida nüüd korra veel sellest peaministri era- ja tööelust, siis kuidas neid üldse nagu lahus hoida, et kas näiteks ongi see laupäev, kus tööasju te ei taha teha, et kas te olete näiteks sõpradele perele öelnud, et noh, nüüd me ei räägi Eestistega maailma asjadest? Ja olen küll öelnud, et mul on selles mõttes sõbrad ja pere on muidugi hästi mõistev ka, et õhtuti, noh näiteks kui mul on tulemas mingi raske asi või ongi noh, rasked ajad on pidevalt, et siis me lepime kokku, et me ei räägi minu tööasjadest üldse või sellistest teemadest, et sellepärast, et noh, neil on võib-olla vahest nagu huvitav, aga minu jaoks on see töö ja noh, kui tegelikult see on lõõgastus oma sõpradega, siis see ei, noh, see ei ole hea, siis see ei lase lahti. Ja mu sõbrad on selles mõttes väga suurepärased, et me olime, suvel olime, oli selline, mul oli nädala aega puhkust ja siis meil oli selline Otepääl selline spordilaager nii-öelda. Üli lahe oli, kordagi ei tulnud jutuks poliitika ega midagi, mis minu tööd puudutas üldse. Aga kas see puhkus, kuidas see nagu reguleeritud, et kas peaminister saab öelda, et võt näed see kuu ja see nädal ma soovin? Jah, saan küll, aga noh, see ei ole päris lõpuni minus kinni. Noh, näiteks iga mingi äkki 2 kuu tagant on ülemkogud Euroopas, kus on siis kõik peaministrid ja see on tõesti see laud, kus Eestist on ainult peaminister, et seal sa ei saa kedagi enda asemel saata, kui sina ei lähe või ei ole, siis Eesti koht on tühi, Eesti huvid jäävad esindamata, et see on nagu see selline, mis noh, puhkust ei saa sinna ja noh, siis on igasugused kriisid, et noh, näiteks esimene aasta, kui ma olin peaminister, siis oli COVID ja ma küll soovisin puhkust võtta ja oligi ja niimoodi juba teisel päeval, kui ma olin puhkusel, olin vist lastega rannas ja juba keegi oli teinud pilti ja saatnud õhtulehte, et noh, et näed, et on lastega rannas, et kuidas niimoodi ja COVID on ja kõik ja oligi 4. päeval olin sunnitud tulema nagu puhkuselt välja. Kas oli siis ajakirjanduse pärast? Või? Ei, noh, lihtsalt kõik, noh, oligi keeruline, oli vaja lahendada üks keeruline olukord ja seda ei saanud keegi teine teha, et siis noh, ei ole ka niimoodi mõtet, et sa just kui oled nagu puhkusel, aga tegelikult oled kogu aeg telefoni otsas, et noh, ma tahaks ikkagi vähemalt see aasta oli selles suhtes hästi, et meil oli kokkuleppe, et mul on puhkus, ma ei vaata ühtegi ei uudiseid ega midagi, kui midagi on, siis nad helistavad mulle, noh, minu oma meeskond, et hoiavad nagu ära, et ma ei, siis noh, nii kui sa lähed juba uudiseid vaatama, siis noh, jälle alati on valitsus, midagi on valesti teinud, kõik on pahased ja siis juba, noh, sa ei lase lihtsalt lahti. Kas teil on näiteks kodus oma kodupersonal tugi meeskond, kes aitab teil koristada või? Ei ole. Mul selles mõttes koristaja meil küll käib, aga muidu on ikka nii, et ükskord oli, ma panin Instagrami ka pildi sellest, et kuna kõik küsisid, et noh, kuidas tahaksid näha rohkem mitte mind siis ainult tööalaselt, vaid väljaspool tööd, et mis ma siis teen ja siis just sellel päeval ma lähen koju ja tüüpiline situatsioon, teate, nõudepesumasin on lõpetanud, eks ole, lapsed on kodus olnud terve päeva, see kraanikaus on täis musti nõusid, keegi ei ole puhtel, nõusid välja võtnud, aga musti sinna asemele pannud ja siis ma tegin sellest pildi, et
et no te küsite, et mis ma õhtuti teen. Jõuan koju, eks ole, täpselt nagu igas teises kodus, kus on töötav ema, eks ole, ikka temal, sest neil ei ole aega sellega tegeleda, minul peab olema. No peaminister on ju alati hästi palju aega igasuguste asjadega tegeleda. Jah, täpselt, aga et selles mõttes kodus ma olen täpselt samasugune töötav ema nagu kõik teised. No julgestus käib peaministri tööga kaasas ja mulle meenub, et siin aastaid tagasi, kui Taavi Rõivas oli peaminister, siis Luisa Rõivas ütles, et noh, näiteks on pühapäeva hommik, pain koogid, noh, piim on otsas, et lihtsam on tal käia poes see piim tuua, kui Taavil koos julgestusega minna, et kas teil on ka tulnud ette mingid sellised olukordi, noh, kus lihtsalt on lihtsam kellelgi teisel midagi teha? Jaa, on küll, jah, et selles mõttes, et kui sa ei tohiks niimoodi minna üksi, kui, noh, kuigi mina tunnen küll, et Eestis on kõik nii turvaline, aga kuna see on ametiga käib kaasas, et siis tõesti on lihtsam, noh, näiteks laps on kuskil sünnipäeval ja siis, et kuule, et viitsid tule mulle järgi, siis ma alati ütlen, et tead, et lihtsam on see, et äkki keegi sealt tuleb või tuleb trammiga, et noh, mul järgi minna on tohutu organiseerimine. Aga kas keegi on tulnud kuidagi tänaval ligi, ma ei tea, käitunud agressiivselt ähvardavalt kuidagi? Ei üldiselt. Eesti inimene on esiteks võib-olla sellepärast, et me oleme nii väikesed ja kõigil on keegi tuttav, sõber, ema, isa, onu, vend, õde on mõnes mõttes Eestis nagu tuntud inimene, et see ei ole noh, midagi sellist üllatavat ja seetõttu tänaval üldiselt inimesed ei tee nagu mingit noh, üldse välja. Numbrit nagu sellest. Ei tee mingit numbrit. Ainuke vahe on siis, kui on õhtuti, kui on napsu võetud, siis on kõik nagu juba julgemad ja siis nagu tullakse nagu rohkem nagu suhtlema, aga noh, ükskord oligi, me olime sõpradega väljas. Mul sõbranna oli just vallaliseks jäänud ja siis me olime ühes baaris, veel istusime niimoodi kohe tualeti juures oli laud, nii et kõik, kes läksid WC-sse, pidid meie lauast mööda minema ja alguses neile väga meeldis see, et kõik mehed tulid, oh, kuule, Kaja Kallas, istusid lauda, hakkasid rääkima. Ütlesid, oh, et aga mingi hetk ma mäletan, et üks sõbranna ütles, et millal see kohtumine valjatega juba lõpeb. Ja lõpuks oligi nii, et ma lihtsalt läksin koju. See oli isegi siis, kui ma ei olnud veel peaminister, aga kui ma olin Euroopa parlamendi saadik. Ja et läksin lihtsalt koju, sest et see rikkus nagu kõikidel teistel selle peo ära. Et jah, et ega ma niimoodi õhtuti noh, väljas ei ole väga ammu käinud. Aga kui Eestis on see niimoodi enam vähem, et väga suurt numbrit ei teha, kas välismaal tehtakse? Välismaal on jah, on teistmoodi, et seal, noh, siin on ikkagi riikides, no, Saksamaal on mingi tuldud, et oi, et kas te olete Kaja Kallas ja Tšehis oli mingi inimene, ootas kõik, et hotelli juurest olid minu pildid, kõik ootas sinna peale siis autogrammi ja sellised fänne on ja et seal. Aga olete oma elu pärast kartnud mingi hetk või? On kirjutanud keegi mingi tähvarduskirju? Mul jah, ei kirjutatakse ikka igasuguseid asju, aga mina ise ei ole seda nagu niimoodi noh, võtnud nagu nii tõsiselt, et nagu see on see taukuv koere jammusta, kuigi osad kirjad, noh, mis on ikka väga räiged olnud, ma olen ka politseisse annud. No tuleb teile kiituseks ka öelda, et mis puudutab peaministeri töö nagu natuke kõrvalpoolt sotsiaalmeedias on lähti teie, ma arvan, noorte seas väga selline populaarne selles mõttes, et teie Instagrami storyd ja kõik see, mis näidatakse, on väga nagu eluline ja nagu huvitav. Et mulle meenub, et vist õpetajate päeva raames oli teile üks õpilane kirjutanud mingi küsimuse poliitika kohta ja siis hiljem umbes vastanud, et Kalla ma sain koolis kahe. Ma sain sinu pärast kahe. Ja, et Kalla sõnum? Ma sain, et eelmine päev oli, et kuule, et mingi, et kuidas umbes parlament töötab, kirjuta mulle kiirelt, kuidas parlament töötab. Ma mõtlesin, et okei, et muidugi kellele sa ikka kirjutad selleks, tead, et tahaks nagu, noh, mul muidugi ei olnud aega, aga oleks võinud vastata, et tead, et Google aitab siin nagu, mitte peaminister. Aga jah, siis järgmine päev oli see ja Kalla, ma sain sinu pärast kahe. see oli eriti hästi kokku, et just oli, see oli mingi sügisene aeg, nii et
kuiv oli ja siis seeni ei olnud. Ma olin saanud just, et isegi selles oled sa süüdi, et seeni ei ole ja siis järgmine päev saab keegi tunnikontrollis kahe ja see on sinu süü kõik, et, et noh, naljakas. Aga millised need sõnumid seal on? On meenub veel mõni selline vaimukas või humoorikas? Ei, inimesed ikka kirjutavad ja toredaid. Ei, üldiselt sellised positiivsed tagasisid, et on nagu palju ja siis vahest noh, küsitakse konkreetseid küsimusi ka noh, mingi töökohta ja niimoodi. Aga vastate neile või? Kui ma näen ja jõuan, kui mul satub täpselt see hetk, et ma vaatan ja siis kui ma jõuan, siis ma vastan. Ja ükskord oli näiteks, see oli küll Twitteris ja ma nägin, et üks tüdruk, noh, ma ei tea, kui vana ta on, eks ole selles mõttes, et selline nimi seal täitsa midagi ei ütle, aga noh, seal nagu kurtis, et näed, et mõtle, et tal oli sünnipäev ja umbes, et kellel nagu ei olnud meeles ja noh, kuidas ta nagu elas seda üle ja siis ma kirjutsin talle, mõtlesin, ma ei tea sind, aga tead, ma lihtsalt ütlen sulle, Et mina olin ka kunagi selline nagu sina, kes õudselt elas üle, et kellel täpselt on meeles minu sünnipäev ja nii. Aga siis juhtus selline asi, et ma olin ühel konverentsil ühel aastal, kui ma noh, lihtsalt seal melu käigus unustasin ära, et mul on venna sünnipäev. Ja kuna vend oli kunagi noorena minu sünnipäeva ära unustanud, mida ma ilmselt talle ette heitsin. Tegite tasa? Ja siis mul vend ütles, et ta ootas niimoodi, et, nagu, et kell kukkuks ja kaja ei ole elistanud, et ta saab lõpuks selle nagu süümekad nagu maha. Aga mis ma sellele tüdrukule kirjutasin, et tead, et see pani mind nagu ka aru saama. Ega ma ei armasta oma venda kuidagi vähem selle pärast, et mul läks ta sünnipäev meelest ära ja pärast seda kuidagi ma sain aru, et noh, seda ikka juhtub ja tähtis on see, et nüüd nagu sünnipäevadesse ma suhtun nii, et kõik, kes helistavad, on boonus, et neil on meeles, et tegelikult mitte see, et kellel ei olnud meeles. Kas teil TikTok on olemas? Ei ole. Aga olete, on keegi teine teile näidanud, trükkinud teie nime näiteks sinna sisse? Ei ole näidanud ja ma sellest TikTokist jah, turva kaalutlustel hoian nii kaugele kui vähegi võimalik. Aga jah, ei, meil on, ühel lapsel on. No te olete nagu meemide põhjustaja, võiks seda isegi niimoodi nimetada. Ütleme, kui sa oled laulu sees, see on ikka parem, kui sa laulu sees ei ole. Nii et teid ei häiri need meemid, mis teist tehakse või mis sotsiaalmeedias levivad, näiteks Riigikogu infotunnis? Ma ei tea, millised need meemid on, aga sellepärast nad ei saa mind ka häirida. No nii, väga huvitav oli kuulata teie jutamist, ma nüüd jõudsin ka poole pealt siia ja tegelikult tahaks selle jututeemaga kohe edasi minna sellesse aega, kui töötasite advokaadina. Et mis tunne on kaitsta kohtus kurjategijat, näiteks, ma ei tea, mõrvarit või kedagi, kes on mingisuguse kriminaalse teo toime pannud, et mis tunne see on, et advokaat peab igatahes kaitsma, ükskõik keda? Esiteks mina olin advokaat, ma olin äriõiguse konkurentsiõiguse advokaat, et kriminaale ma kaitsesin ainult nendel juhtudel, kui oli selline asi nagu määratud kaitse, ehk siis noore advokaadina sa pidid tegema sellised kohtuasju, kus inimesel oli õigus advokaadile, aga tal polnud kas raha ja siis riik määras sulle advokaadi ja siis võeti nii-öelda noorte hulgas sa pidid koguma neid punkte, et see oli minu ainuke kokkupuude nende inimesel. Ja ma ei saanud valida ju kuidagi, et kas ma seda võtan või ei võta, et kui oli selge, et inimene oli tegelikult süüdi, siis mina musta valgeks rääkima ei läinud, siis sa räägid sellest, et mis on nagu kergendavad asjaolud, miks peaks, noh, miks see inimene on jõudnud sellesse kohta ja kas on lootust, et ta kuidagi paraneb, kas tal on muud väljavaated, et seal oli päris sellised huvitavaid lugusid küll, aga jah, see ei olnud minu põhitöö. Meie liiguksime nüüd siit ühe nii-öelda aktuaalsete teema rubriigi juurde, mille me üritame see põimida ja praegu tegelikult see aktuaalne rubriik olekski antud kontekstis hindade tõus, mille sellepärast, et meie tudengitena tunneme ka, et see on meid nagu eriti ja ilmselt ka teisi palju nagu mõjutanud, et kui palju maksab näiteks päevapraad Stenbocki majas? Esiteks Stenbocki majas praegu ei ole üldse ei ole sööklad riigikogus.
käime söömas ja noh, viimati päevapraad, kui Stenbockis veel oli, maksis isegi 8 eurot, mis on väga kallis. Aga okay. Meil on vist umbes ju sama. Siis me saame natukene paremini. Mina viimati ostsin vist 6 või 7 euro eest. Riigikogus on natuke odavam, seal on 2 söögikohta, on siis kohvikus on jah üle 8, aga siis sööklas on võimalik saada odavamalt. Nii et kõik Tallinna ülikooli ja teiste koolide tudengid, kõik Riigikokku lõuratavad. Kui avataks jälle. Ja, ei, Riigikogus see töötab kogu aeg, aga ma ei tea, kuidas sinna löögile pääseb. Ja, ilmselt ei lasta sisse. Ja seal on pikad järjekorrad, kus see on asi ka nüüd, kui Stenbockis pole ka sööklat ja terve riigikantsele ja kõik käivad seal, siis noh, mul on tihti, et on hästi kiire ja siis lähed ja vaatad, järjekord. Siuke järjekord on nagu, et siis aga, ei jõua. Aga kas näiteks, kui on mingid kohtumised, kas näiteks peaministeri siis auto sõidab ka mõne tankla juurde, et 3-raudne võtta? 3-raudset ma ei võtta, ega 2-raudset, aga tanklas ma käin küll tihti, et ma võtan sealt mingi sooja joogi, noh, mul on palju sellist kõnelemist ja siis vahepeal tahaks ja tõesti olen ostnud kartulisalatit ja seda rukkipala, kus on muna ja sink vahel. Rannumehe võileib. Ja just, et jah, seda küll, jah. Me läheme tagasi nüüd korraks selle peaministritöö juurde, juba selles võtmes, et kuidas võib olla siis nagu hea selles ametis edukas. Kuidas kasvatada näiteks selline paks nahk ja mitte võttagi siis neid kõiki ütlemisi võibolla seal Riigikogu saalis nagu nii tõsiselt? Seda küsimust küsitakse väga tihti, ma pean tunnistama. Kunagi mul oli üks kolleeg, kes ütles mulle, vanem kolleeg, kes ütles, et Kaja, süda on liiga tähtis organ, et sinna igasugu jama koguda, et ära võtta südamesse. See on muidugi lihtne öelda, raske teha. Siis mul oli üks sõber, kes andis mulle sellise soovituse, et vaata Kaja, et kui sa loed midagi enda kohta, ja tahaks seda õudselt reageerida, et noh, kuidas nad niimoodi ütlesid, siis pane sinna asemele kellegi teise nimi ja loe seda uuesti, et kas sa paneksid isegi tähele, kui ei pane ära reageeri ja see annab nagu väga palju rohkem rahu. Nüüd, millest ei saa põgeneda, on see, et kui on näiteks Riigikogu infotunnid, on 2 tundi, lisaks on mul esmaspäeviti tihti veel arupärimised, ma olen 5 tundi Riigikogu ees, kui sa kokku nädalas 7 tundi, sa ei saa põgeneda. 7 tundi sa seisad ja kuulad ainult, kui loll, laisk, Eesti vaenulik. Kus sa lilleke siia said? Vaimu puudega, eks ole, kõik, mis sa oled. Siis ei saa öelda, et sa ei hakka ajudele. Sa ei saa selle eest põgeneda. Noh, mis ma ise olen teinud, üks äripäeval on selline üks raamat välja antud, et kuidas mölakatega toime tulla. Seal on päris palju selliseid võtteid, mida saab kasutada nii-öelda enesekaitseks. Ja noh, üldiselt kõige parem on ikkagi see, et reeglina ei räägi see väga sinu kohta, kui tegelikult nende ütlete kohta. Aga ja mis veel aitab, on tulla sellest välja, et noh, et näiteks, et kui ma olen tõesti nädalas 7 tundi kuulanud, kuidas ma olen absoluutne kõige suurem rahva vaenlane, siis jääb tõesti mulje, et kõik mõtlevad nii. Et kõik, noh, kõik vihkavad mind niimoodi, nagu ma seal kuulen 7 tundi järjest. Ja siis sa lähed nagu rahvaga kohtuma ja siis selgub, et tegelikult on väga palju inimesi, kes noh, sind nagu toetavad või ütlevad sulle nagu sooja sõna või kiidavad või on väga rahul sinu tööga. Aga nemad ei ole see häälekas, kes sulle tuleb seda niimoodi otse nagu ütlema. Et siis, kui sa inimestega kohtud, siis inimesed on soojad ja ei ole nii kurjad kui Riigikogus. No, mis teie arvamus on, milline see tänapäeva peaminister peaks olema just selle kuvand ja seda, mida ta nagu näitab väljaspoole, et noh, siin mõni kui tagasi tuli Sanna Marini tantsuvideo näiteks välja, et te küll ütlesite, et põhimõtteliselt see on okei, aga kui näiteks teie kohta tuleks ka midagi sarnast, et... No mul tuli ka, ma tantsisin tuljakut. Karl-Erik Taukari saatel ka tantsisid. Tõsi, Karl-Erik Taukari saatel ka tantsisin, jah. Aga kas see, no, milline see peaminister täna päeval peaks olema? Et kas tähtis portfell ja tähtis nägu käib selle juurde veel? Jällegi, kuna inimesed on ju nii erinevad, et noh, ma ütlen, et
et ega poliitikud ei ole näitlejad ja sa pead ikkagi olema sina ise ja kujundama seda rolli nagu nii, nagu sina seda näed. Et peaminister on lihtsalt üks amet, mida sa pead, jah, loomulikult sa oled peaminister 24-7. Et sa, noh, kunagi kui ma advokaadin alustasin, siis ka mulle ülemus ütles, et Kaja, sa oled advokaat 24-7. See tähendab seda, et igal ajahetkel olgu see ööklubis või kuskil, seal võivad olla kliendid, eks ole, ja noh, mis iganes, et sa pead igal hetkel kandma seda ameti väärikust välja. No peaministriga on tegelikult samamoodi, et see, et sind ei saaks kuidagi nii-öelda santageerida või midagi sellist on oluline, aga lõpuks teiselt poolt on see, et sa oled inimene. Ja noh, see ei ole ka päris õige, et kui sa oled olnud, ma ei tea, suhteliselt vaba ja siis äkki oled mingites raamides, üritad olla kuidagi tähtsam või teissugune, siis ma arvan, et inimesed saavad aru, et see on võlts. Et selles mõttes tänapäeva maailmas ma arvan ei ole enam nii, mis on küll no jällegi naistel seda tõsiselt võetavust on tunduvalt raskem ehitada, sest sul ei ole seda kogukat keha ja sul ei ole seda madalat häält, mis tähendab seda, et naistele sellised igasugused sellised kollased teemad on nagu palju ohtlikumad kui on meestele. Kunagi, kui ma olin Euroopa parlamendis, siis seal tehti isegi selline uuring, et kui mehed jagavad sotsiaalmeedias sellist isiklikku elu sisu või sellist, siis see tuleb neile valimistel kasuks. Kui seda teevad naiseks, siis see tuleb üldiselt kahjuks. Aga liigume nüüd jälle, hüppame korraks edasi ja vaatame natukene tulevikku, aga enne ka natukene meenutame minevikku. Kui te nüüd saaksite öelda midagi endale nii-öelda 10 aastat tagasi, siis mida te ütleksite? 10 aastat tagasi umbes oli see... Jaa, 12 ma arvan nüüd juba tänaseks. Mm-hmm. Ma selle... Pääsite Riigikokku siis? Jaa, 2011. aastal. Kas oleks mingisugune tark sõnum edasi öelda näiteks? Ise endale. Vaat, see on hea küsimus. Ma ei ole sellele niimoodi mõelnud, et ma olen küll õppinud väga palju selle aja jooksul ja neid õppetunde ma olen endale nii-öelda talletanud. Kas ma oleksin teinud midagi teistmoodi, teades seda, mida ma tean praegu? Ma arvan, et ei oleks. Noh, näiteks ma ütlen üks selline, kui ma tulin poliitikasse, ma olin tunnustatud advokaat ja siis ma osutusin valituks. Nüüd ja tol korral peaminister oli Andrus Ansip ja ma sain tõesti isiku mandaadi, väga suure mandaadi, mingi üle 7000 hääle ja ta tegi ettepaneku asuda justiitsministriks. Et tõepoolest, juurast ma teadsin väga palju, aga ma ei teadnud poliitikast ja ma ütlesin talle, et ma pean õppima seda ametit, et ma ei julge sellist positsiooni nagu vastu võtta, et ma läheksin hea meelega ikkagi Riigikokku, et noh, et sa saad nagu aimu. Ja tol hetkel ma mäletan, et noh, mulle ka öeldi, üss, sulle tehakse selline pakkumine ükskord elus ja tead ja nii ja naa, kuidas sa ütled ära, kui sa poliitikasse läksid. Aga tagantjärgi ma ütlen, et see oli õige otsus, et ma vaatan neid inimesi, noh, mõnes mõttes imetlusega, kes tulevad kuskilt mujalt ja hopp, kohe ministriks. Noh, see vastutus, see tähelepanu, mis sulle saab osaks, on niivõrd suur, et see risk teha vigu on ka noh, väga, väga suur. Et jah, seetõttu ma arvan, et ma... Kõik on läinud nii, nagu on läinud. Ma ei ole kuidagi inimesena ka kunagi mingid sellised suuri eesmärke seadnud, et alati, kui ma advokaadina alustasin, oli see, et hakkame vaikselt tegema ja noh, kuna nii põnev oli ja muudkui tegid seda hästi ja see üks asi viis teiseni. Poliitikas natuke samamoodi, et mul ei ole kunagi olnud mingit eesmärki mingi ameti koha suhtes, vaid hakkad nagu vaikselt minema, üritad siin päevalt ellu jääda ja teha õiged asju, siis mida sa nagu Eesti jaoks näed ja ametikohad käivad seal lihtsalt kõrval. Me kuuleme korra vahele siia ühte intervjuud, mis on antud, andsite selle 2013 pealtnägijale. Et vaatame, mis te arvate sellest. Sa oled parteis olnud nüüd 3 aastat tänaseks päevaks.
Sa ei ole veel kordagi mõelnud, et oli mul seda kõike vaja? Oi, olen küll mõelnud. Et seda ma olen ikka mitu korda mõelnud, aga noh, samas jällegi siis kuidagi selline võitlusvaim on ka sees, et no mis asja, et mind nii kergesti ka ei murra, et kunagi mu üks esimene ülemus ütles, et vaata Kaja, et sinu sees on selline vedru, et mina otsin vedruga inimesi, ütles, et sinu sees on selline vedru, et kui see vedru üles keerata, et kus siis hakkab asju juhtuma, et selles mõttes ma usun, et see vedru on mu endiselt olemas. Kas see vedru on olemas endiselt? Jaa, võt, ma olin selle isegi ära unustanud, tõesti nii oli. Ja see vedru on, et ega seda vedru ma olen ju kasutanud ka praegu igasuguste suurte maailma liidrite veenmisel, Ukraina toetamisel ja kõike seda, et tõesti see vedru seal endiselt olemas on. No te olete kirjutanud ka Euroopa parlamendi ajast siis oma raamatu MEP. Kas ka peaministri ajast nüüd on tulemas raamat, et Kersti Kaljulaid siin andis ju, või noh, kirjutati temast siis ka ju presidendi ajast raamat? No hetkel ma siiski keskendun selle ameti pidamisele, aga tõsi on, et noh, mul märkmik on ja sinna ma märkusi teen lihtsalt peaministrina, kui sa oled nende sündmuste keskel, siis sa tegelikult ei taba noh, seda, et see on nüüd, noh, et mõnes mõttes see on alati nagu noh, tagantjärgi, siis sa oled sellises kiiruses või kõik need asjad toimuvad nii kiiresti, aga ma märkmeid teen, ma ei välista, et kunagi ma nendest märkmetest ka mingi raamatu kokku kirjutan, aga jah, praegu ma sellega tööd ei tee. Mm-hmm. Ja lõpetaksime viimase küsimusega, et millised on nii-öelda tuleviku väljavaated, et kuhu siit saab edasi liikuda, Euroopasse, NATO peasekretäriks? Et mida tahaks nagu veel elus kogeda selles mõttes? Kuna ma just tulin koolist, kus seda sama küsimust küsiti, siis on vastus olemas. Siis mul on jah, vastus, mis ma seal vastasin, et mul on mitmest ülikoolist, maailma ülikoolist tulnud pakkumine, et kui ma iganes tahan, et siis ma saaksin tulla neile õppima väga kõrgetest ülikoolidest ja ausalt öeldes, kui ma peaminister ei ole ja mul selline võimalus on ka seal loenguid lugeda, aga samal ajal siis õppida, siis ma kasutaksin seda võimalust küll, et targemaks saada. Et jällegi mingeid selliseid ametikohti ei ole mõtet. No ja see on tore selline mõttearendus, aga hetkel ma ikkagi keskendun sellele, et valimised võita ja see ei ole kindlasti selline ametikoht, mida kuskil Ekspressis kuulutatakse, et vaata, et oho, otsitakse NATO peasekretäri, et ei tea, et kandideeriks, et see päris nagu niimoodi ei käi. Ja, aga selle küsimusega me tegelikult ka lõpetaksime ja sooviksime teile palju edu, jõudu. Rööprähklemist. Rööprähklemist. Ja meie podcast on ikkagi kuulatav siis Delfi taskus, Spotify's ja Apple podcastis. Kohtume juba varsti. Aitäh, kõike head. Podcast Rööprähklejad. Rööprähklejad.